in le gorte miele. Allora lui l'esistenza frusta spira parola giusta sotto una goltra di cento stelle, di cento stelle. In la notte imbariata ci fu un mia biaia, l'assalto era isperà e scoppiò come una cantata. Sorriendo dammi gamba. Ma che cazzo siamo venuti a fare qua? Credere, obbedire, combattere. Credere. A chi? Obbedire. Santo quando? Combattere. A chi? A te. Alla te ne va. Sol minore. Sol minore. Ma che cazzo sta ci fanno sol minore? E tu dici, vai, parte a Dio, da lontano da sto cuore, dalla terra dell'amore, pieno cuore. Qui tu es, toi? Lo santo giù. Dio Santo! Dio Santo se n'è portato! Dio Santo se n'è portato! Poi va! Che rimore che tu facci, calmati! Poi chi sta a fare? Dio Santo! Se i comunisti tornano un paese siamo freschi. Dio Santo se n'è portato! Dio Santo se n'è portato! Ma sai quello che è voltato?
da sapere che l'è buttato do comunista di Notarello. Poi manca stassi nel naiaccio quello. Uno da negare, tu fai, lo. E tu? Ma liberato, tieni sempre caro. Il m'appelle plus Libérada, tu sais que j'ai horreur de ça. Mi scuserai, ma io mi sono maritato con Liberata, mica con Simone. No, ma Simone pare non vuole, no? Simone, ça fait plus moderne que Libérada. Ma hai ancora risposto? Sono Notarello. Lo tieni sempre caro o ti è finita quella storia? Eccola qua. Allora, guardami negli occhi. No, alza la testa. Ok, regarde dans les yeux. Allora, questa non è una pistola italiana. C'est pas italien, regarde-moi. C'est pas allemand. Chi te l'ha data questa pistola? Tu comprends? Chi te l'ha data? Sta cazzo di testa, alza! Tu vuoi giocare? Senti un po' comunista. Tu è comunista, no? Sicuramente. La vedi questa... Guarda! La vedi questa pallottola? La vedi? Te ne metto una sola. Siccome sei comunista, giochiamo alla roulette russa. Io... Guardami! Alza sta testa! Allora io metto la pistola qua. Adesso tutti e due chiudiamo gli occhi. Ferme les yeux. Trrr, tac. Guardami, cazzo! Senti, ho finito di giocare. Ho finito di giocare con te. Allora, me lo dici o non me lo dici? Chance. Una chance. Dai, dimmi. Che ti costa a te? Dai, e dimmelo, cazzo! Magari non funziona sta cosa. Ma chi l'ha cacciata, sti cazzi di pistola? Comincia bene la giornata qua. Isha, pisciu quante in aiaci su caffè. Ma figliolo, perché ti sei lasciato a Iaccio? La settimana scorsa le camicie nere sono arrestate ai padroni e metro Ambrogio, dicendo che l'usaria di resistenza. Saria. Chi è sta gente? Gli è Iaccio che ti hanno imparato a parlare così? E Ottone. Lo dovrà dirlo. A Ustazzo. Cristaccio!
Et ton patron? Maître Ambrogio. Résistant. Embarqué à la citadelle d'Ajaccio. Non, sans rire. Il était résistant, maître Ambrogio. Et communiste, comme notre chef de gare. Au dîner! Le contre-espionnage italien s'infiltre partout, ces salopards. Mais ça bouge, Tom. E tu mi voleva credere che tutti ne si buttati qui solo per aiutarmi a farmi un mega blu. On a des petits travail in Ajaccio. Aïe, tout ça. Pas à moi. Ça, tu me le racontes pas à moi. Che? Per liberare che tutti ne si riuno. No, wow, sei tonto. Noi diavoli siamo andati a pescare sta gente pinzuto, Agostino. Dai, torna Vignali. Senta a me. Se non è per liberare, allora è per i parachutaggi che tu sei qui. Le message personnel. L'alouette a perdu sa tête. Le mouflon à 3 têtes est en pâturage. Le mouflon à 3 têtes est au pâturage. Vous les organisez comment, les parachutages? E questo è un problema. Comment on les organise? Tu vois pas qu'on n'a même pas un seul émetteur radio pour toute la baragne? Prochain parachutage, on aura les émetteurs radio, sopprivisti. Manchiamo di tutto qui. Anche di vigili. Abbiamo cercato di rendere i vecchi vigili che non giocavano più e ci siamo tenuti i nostri, ma... Chi so dove i fuggiti di betta un'armata? Prochain parachutage, les armes. Et d'autres parachutages, et encore d'autres. Et que quand on sera prêt, les Alliés pourront débarquer. Ils sont déjà en Algérie. Zitto! Oh beh, allora, sei perdine! Un regula autofragno? Come te va? Pietro, vous avez fini lasciato ouvraio. E se ne è ben te udito. Sai che mai guarda oltre anno si seria in più 2 stacche. Da che li sono scalati gli italiani, a piedi i paesi, di giacchi. Vabbè, allora... Ai comunisti non li dico un'onda io. Allora, Aupe, sono bravi i nostri amici italiani. Giovinezza, Ridite pure. Vedrete voi comunisti che fra poco non da più fare sbaccone. È vero, Obi, eh. Scusaci, eh. Ci siamo sbagliati di canzone, infatti. Avanti popolo, alla riscossa. Cantate, fanfarronate! C'est que maintenant, Libérade avait qu'on appelle Simone. Simone. Alors, c'est ridicule. Et que ça fait plus moderne. Otto. Scopa! Questa è collaborazione con il nemico, eh? Toccherebbe la corte marziale. Questo è controspionaggio. Approccio tattico alla strategia del nemico. In pratica dovrebbero farmi colonnello. Et avoir la bande de dandouilles qui dirige ton armée, je crois que tu as même toutes les chances de finir général. Non parliamo francese, non ci capiamo un H. Quante volte devo dirvelo? Parlate in corso. Ma sapete giocare a scopa? Così così. Facciamo una partita, no? Ci manca un tempo. Un'altra volta, se Dio vuole. Qui vi manca il tempo, ma persino noi non abbiamo niente da fare qui. Ci venite a dire che vi manca il tempo.
Elle est ridicule, ta cachette. E non è che fumano. Non sono mica ridicoli. C'est interdit d'avoir un poste TSF. Les Italiens, ils sont affamés. Quand ils débarqueront dans notre cave, la première chose qu'ils iront trouver, c'est les caisses. Ah oh, libera. Beh, dimmi che consento mica, no? Et ils trouveront ta radio. Eh ben, ils trouveront ma radio, on a Et besoin quand ils auront trouvé ta radio, qu'est-ce toi, tu vas te retrouver... E où je vais me retrouver? Ah, mi lasci, un posso mica senti, oh! Mi fa mica udire la casa sbeccare. Sento nulla. Allora, ma già posto che? È possibile? Tu l'as vu, celui-là? Oh, come è bello. C'est ma dernière création. Bravo. Le pêcheur a remonté des limandes. Ah oui, bello. Oh, così bello, un pezzo che è. À la chair tendre. Si tu non inteso. Le mouflon à la chair Le tendre. mouflon à la chair. Alors, Le mouflon à la chair c'est pour ce soir. Le mouflon à la chair tendre, c'est pour ce soir. Mouflon. Mouflon, c'est vers Saint-Florent, non? Non, pas du tout, regarde. Eux, c'est mouton. Mouflon, c'est ici. Gepennoi, Cidocca. E Rimon hanno parlato di una mura con 3 capi, di un coici pendi cauderano. C'est ici, non? Allora, c'est lequel des deux qui gagne? Io ho detto in corso. Ah, scusa. Allora, si vince? Il giorno della vittoria è vicino. Scopa e sette bello. Ah. Gioca, va. Che il giorno della vittoria non è poi così vicino. Scopa. Mio fratello mi piace ma scopa stasera. Se bubuite, eh? No, stasera non possiamo, siamo di guardia. Ah, peccato. Siete arrivati? Tutti? Sì. Grandi manovre. Lo Stato Maggiore teme lanci di paracadute in pianura. Paracaduti? Beh. Sì, paracaduti per la resistenza. E stati zitto. Ci manca solo che l'Italia posizione dei sommergibili all'isola d'Elba, orari, spostamenti di Mussolini, tutto quanto. Gioca, va. Non parlarmi di quell'asino che mi viene mal di pancia, mi viene, eh? Allora, Giva, ci vedremo un'altra sera a sta scopa, che? A ce soir. À ce soir. Comment ça, pas ce soir? C'est notre premier parachutage, on va pas y être. Non, c'est trop dangereux. Une fois qu'on a l'occasion de récupérer des armes, un émetteur, de Le l'argent. mouflon est malade. Il va y avoir des Italiens partout dans la campagne cette nuit. Même les 2 planqués du village y vont. Come non ne sa più da italiani che era per stasera? On a dit qu'on parlait en français pour Kamau. Sono manco per stasera. Ma più bar, più sonerbosi. À Ajaccio, les chemises noires sont de partout. Rosa, dimmi appena. Come è che tu ti sei buttato questo? Dans les semaines qui viennent, je serai plus utile ici. Plus utile ici? A chi? A qua? Alla cosa o a Liberata? Non sono mica urtato per Liberata. Rosa, stamma sente, a me non mi cabe un conno, eh. Né te né tuo fratello. E Guarda, Paolo Antò. Non c'è mica a litigare. Quand j'étais à Ajaccio, j'ai rencontré Scamarone. Fred Scamaroni, représentant des forces françaises, libre. Il va se mettre à discuter des communistes maintenant. L'heure d'une thèse doute. Aio, Sidi. Vogliamo ricominciare con seduntie. Ma non sono mica tonti. Les Olasans aussi. Écoute, Paul-Antoine, nous autres, les communistes, on est plus nombreux. Vous êtes plus nombreux, mais Londres, c'est avec nous qui discute et qui s'arrange. Et le pacte de Frangeux? Scamarone, il a passé un accord avec Benielli. On partage tout, Paul-Antoine. Les armes, les renseignements. Tout. Les armes. Tu venais voir les armes que Londres nous envoie pour les résistants communistes. Les armes pour staliniens. Parce que toi, tu les trouves malins, hein, tes amis du FFL, hein? Pourquoi ils nous envoient des armes inutilisables? Parce qu'on est des communistes. Ah, au Paul-Antoine. On balise pas la zone du mouflon. Cette nuit, les Alliés, ils vont larguer n'importe où ils vont. On balise pas la zone du mouflon, ils vont rien larguer du tout. Et punte basta. Il a raison. C'est ça les consignes. Pas de balisage, pas de parachutage.
Vous êtes sûr, là, en ce qui concerne les patrouilles des Italiens pour cette nuit? Voir la tête des détructions italiennes là-haut. Toute l'armée italienne part visiter la baleine cette nuit. Allora, buon viaggio e buona bruminada. On bouge pas. Le mouflon est malade. Oh, Gadali, le mouflon è malade. Sei sicura? Ah, je trouve. Qualcuno è malato? Si può di così. Le mouflon est malade, ma pauvre Angèle. Te guarda. Hai vedo brite, di per protezione. Oh, mais allô. Le mouflon est malade. Poi è in italiano come dici? In italiano, si parla italiano qui. Il montone alla febbre. Ripeti dopo me. È malade à Mouvre. Il montone alla febbre. Non è mica complicato. Ah. Ma chi farà tuo fratello? C'è da scrivere da zona o che? Chi ne so, che crociaccia. Astro che è malata che la si ammufa. Magari va toute sta zantanuttada picchiando un taudo in Oh là là. Je mets de l'ordre, maman. Si on veut que notre combat ait un minimum d'efficacité, faut rationaliser. J'ai écrit au propre la liste des sites pour les parachutages. Dilla più forte. Così sei vicino e non mi canteso stanotte, o dazzo da macchina a scrivere. Che libro vitessi nawa, e notizie. E continua ne parecchie robbie. Mais bien sûr, en 3 exemplaires, enfin... Mais si on veut donner des informations aux camarades, il faut le faire en plusieurs exemplaires, non? Bella, tagliare meglio. Fanno così più. Così ogni borga daremo ai italiani e 2 o 3 allo Stato Maggiore. Che sumerò che tu sia un violo. Ma che t'avranno imparato queste France. Le droit, maman. E hai saputo, no? Non ci eri mica quando l'imparavano hai saputo. Mettimi la brucia subito. E la facca di burrodioso. A darci una mano, che c'è bisogno. E lasciami sta, per piacere si scarta faccioli. Bucciconi, cagati, strappate con collo, andate buono. Cosa combinate voi due? Eh? È un gioco o siete veramente 2 stronzi? Non ci ne mai fatto.
Ieri sera l'avete lui, questo resistente paracutista. Ma che alla fine hanno annullato. Boh, chissà perché. Che c'è? Problemi? Oh, no, al suo sungola non avercela mai fatta. Avrei tu sai. E com'è sto gioco? Bisogna fare il giro del paese prima dell'ultima biglia? È così? Perché? Abbiamo volete provare? Credere, obbedire, combattere! Viva l'Italia! Adesso andatevi a riprendere le vostre armi e le vostre uniformi, va bene? Mi pare che qui non siete stati tanti così buoni, no? Votre alcool de myrte n'est pas très bon, hein? Vous savez, nous, depuis le début de la guerre, on manque de tout, on n'a plus rien. Hein. C'est la faute à qui? Vous refusez toute notre proposition de ravitaillement. Vous êtes vraiment borné sur cette île. Vraiment borné. La prochaine fois, faites-vous parachuter des alambics de meilleure qualité. Parce qu'il y a eu un parachutage cette nuit dans la plaine. Pas un parachutage. Vous voyez pas qu'est-ce que c'est un parachutage? Un gros avion passe dans le ciel. Il vomit des armes, des tracts, du matériel radio, parfois de l'argent. Souvent de l'argent. Et parfois des alambics. Dans le matériel qu'on a récupéré cette nuit, il y avait des armes, il y avait du matériel radio, il y avait de la nourriture, mais il n'y avait pas de l'argent et pas des alambics. Ce qui explique la qualité lamentable de l'alcool que vous avez dans votre bar. Mais vous avez sûrement de l'alcool de meilleure qualité. Hein? Hein? Sortez-le-moi. Allez, sortez-le-moi. Curieusement, il n'y avait personne sur le terrain pour récupérer le matériel parachuté. Parce que sûrement c'était du matériel destiné à une force de résistance. Mais nous, on a tout récupéré. Et col cazzo che ve lo ridò. Si je découvre la moindre preuve d'une tentative de résistance dans votre village, je vais raser. Et je vous fais tous exécuter. Compris? Cosa facciamo, signore, ora? Voi fate quello che cazzo volete, ma vedete di non fare delle stronzate, d'accordo? Altrimenti ci cacciano via. Ma che cazzo me ne andate?
Brava, magnifica, ferma così. Grazie. Vous allez me faire arrêter pour braconnage? J'ai tellement à faire avec vos mouvements de résistance que je n'ai pas le temps de m'occuper du sort de la truite corse. Poisson sauvage. La truite. Moi, j'adore les animaux sauvages. Vous voulez manger à votre faim? Depuis novembre, on est avec vous. Non, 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 vous êtes chez nous depuis novembre. C'est ce que je viens de dire. Chez nous. Chez nous. Depuis 4 mois, vous refusez nos tickets de rationnement. Nous ne sommes pas à vendre. La Corse ne s'achète pas. Ah, magnifique. Passionnel et sauvage, tout ce que j'aime. Bon, arrêtons la symbolique maintenant. Merde. Oh, tout ça. Enfin, ça fait plaisir de te voir. Il signore sta andando via, non? Et toi, petit notaire d'Ajaccio, frère de berger, toi. Je voulais te parler, Libérate. Simone, c'est fini, Liberada. Simone. Mais c'est quoi cette histoire? Tu trouves pas ça plus moderne, Simone? Alors, tu es revenu. Ouais. Ils ont fait fermer l'étude à Ajaccio. Tu es revenu pour moi. On t'a plus vu depuis plus de 5 ans, tout ça. Les seules nouvelles de toi qu'on a eues, c'était lettres interminables pour ta mère. Oh, tout ça. Quand tu lui écris à ta mère, c'est des lettres tapées à la machine. On dirait des rapports de gendarmerie. Et même ce que tu lui écris, ça ressemble à des rapports de gendarmerie. Ma chi t'allera non parado, Besevranch. Le droit. C'est compliqué, le droit. C'est précis. C'est un métier qui laisse pas trop de place aux sentiments. Pourquoi tu n'es jamais revenu au village? Il y a le train depuis Ajaccio. Tu travailles depuis plus d'1 an et tu n'es pas revenu, pas une seule fois. Ti sei maritata, Olibera. Simone. E poi sono maritata. Che tipo fate? In 5 anni, negore e acqua sotto ai ponti, no? E tu? Non sia un cubo messo. Speriamo meglio a buttare in paese. Si on nous voit ensemble, dai da gente tu i puttati. Le mouflon, il avait la chair très tendre. Qu'est-ce que tu racontes? Le mouflon avait la chair très tendre. Digo que non era malade à Mouvra. Ma qui m'ouvre? Je me demande à quoi ça sert que tu passes tes nuits à noter les noms de code si c'est pour plus t'en souvenir dans la journée, hein? Il y a eu un parachutage cette nuit. Mais c'est pas possible. Enfin, il n'y avait personne pour baliser le terrain cette nuit. Quelqu'un a bien dû le baliser, le terrain du mouflon. Parce que cette nuit, les Alliés, ils ont largué, ils ont. E chi ne sai tu? Niso, che giusto contro domani gustammo a Oca. Il a vu les Italiens récupérer 9 containers dans la plaine. Sprabersi, encore attachés à leur parachute. Et aspetta. Les Italiens ont récupéré 9 containers. Mais Dominique, lui, c'est 10 parachutes qu'il a compté, 10. Qui connaissait les codes pour les parachutages? Un d'entre nous, tout ça.
Oh, grazie. Aiù, guarda te tu preghi. L'hai visto Brede per la processione? Sicura che l'hai visto. Tu sais qu'il y a eu un parachutage cette nuit. Je sais. Comment ça, tu sais? Le chemise noire me l'a dit ce matin. Et c'est tout ce que ça te fait. On a perdu les armes, les émetteurs radio, les... Presque marron. Arrêté. Torturé. Come amavamo. Iremo comandanza Scamarone. Non ti inquietare, noi altri comunisti siamo astuti. Questa volemmo isterizzare come così da studi. Et on a bien le temps. Faut parler des Français qui t'y C'est bien à cause de vos informations qu'on a abandonné le parachutage hier. Et si on regarde, il n'y a eu aucune patrouille d'Italiens hier. Mais il y a eu un parachutage. Et maintenant, c'est eux qui ont tout, les armes, les vivres, l'argent. Et pour couronner le tout, ils sont même après moi. Après toi? Et pourquoi après toi? C'est un privilège de classe, tu comprends. Monsieur est le notable du village, hein? Si je te dis qu'ils me surveillent, c'est qu'ils me surveillent et qu'ils vont plus me lâcher. Nous non plus, on va plus les lâcher. Donc una bella detta e gioca sempre a scopa, no? Ma non giochiamo perché ci piace, giochiamo per dimenticare che abbiamo fame. Ma come? E della fame? Con tutti i siluri e le mine che hanno messo, non c'è più nessun cargo che arriva dall'Italia. Gioca, Gino, stati un poco zitto, va. Perché non ho ragione, Gino. Ma come? Mi chiamate Gino tra me in due. Pratico, no? Gioca, va. Sapete giocare a velotta? Belotta. Allora, se la vi garba come fratello imparemo. Che cos'è? Una trappola? Io con mica una trappola che c'ho in 4 per giocare a velotta. E poi cerchiamo di passare il tempo anche noi, Chi crei? Dai. Explique-leur l'histoire des atouts, tout ça. In corso, ragazzi. Ah, scusa. In corso. Qui è uguale. Parla piano che capiamo. Se parli piano capiamo. Oh, vabbè, stasera andiamo a parlare più. Il paletto quanto vale? Se questo Quanto vale vale? 9, 10, Quanto vale? 80, 90, 100, 120. Fino a 160. 80 più 60. Quando uno è cala tu, si ribarte questi, o a carta maior e lasso, sempre. Aspetta, non ho capito niente. Magari giochiamo, capiamo meglio. Dopo c'hai il wedge, a una valetta. L'equazione dei punti. Esatto, lui fotte tutte No, le no, cose. no, allora fammi vedere appena le tue carte così. No, sì, ci manca solo di far vedere le carte. No, ma così li faccio vedere per cominciare. Ma tu che vuol dire? E beh, quando l'ha detto gore, è 80 gore e là. Cuore comanda. Cuore non si comanda. Dimmi appena, è vero che i tuoi soldati italiani sono passati a mezza giornata qui? Belli bravi, no? Bravi. E lo che sì? E se tu che mi dici sa fare? Pare non vuole. Io sento che non ho avuto io. Sento. L'idea di un piccia più non sua macchina da scrivere. La mica uda questa. L'idea. Tinil, voglio scrivere le regole di Abelot, così vi sarà più facile.
L'ho detto. Oh, io, mamma da, è in casa? Oiwa, sai come si dice Gioà in italiano? Si dice Giovanni. Fino al Pippo. Giovinezza, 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 prima. E che fai, nessuno? Non conosco gli accordi. E non mi voglio imparare. Marino, mannaggia. Perfetto. Bella bissina, aspetta stare giallora, Oh, zidea, io, per avere la roba, giuri appena occupassi di l'orto. Libera, ti posso dire due parole? Simone. Simone, ma chi sta seduntie? Posa qui. Ecco, se ne è voltato usando. Ok. Tu n'es ma bichti. Surtout la nuit. Tout le monde sait qu'elle marche, sa machine à écrire. A mio biegè d'un innamorati più di mio figliolo. Aïe, Gradio. C'est une vieille histoire. Il y a plus de 5 ans. Ma... Sono maritata, wa. Questo aulone di Paolo Antò? Oh, Paolo Antoni. Io chi Paolo Antò pace non ta cinquantina. Sono 4 anni che voi siete maritati. E non avete anche figlioli. Che non ti picchi ti fatti la come figliolo. Fra me e santo. Ma perché io? Vedi? O dinto di mio marito e a dinta di mamma. Io, Gradio. Ma da presa a te, con ciò che lo gusta. Perché avremmo mandato a Santa paese studi queste branche. Non volevamo mica che voi vivessi di un figliolo. E santo, a ça? No, non l'ha detto. Se lui venisse a Sabella, sarebbe capace di stampittarci a lista di lantenati non anche per cercare garantia. Non anche per questo non l'ha detto. Allez, Libera, lasciamo correre. In più di questo, abbiamo abito, siamo mica sicuri. E poi abbiamo altri pensieri. Allez, entrati in casa. Libera? Cosa? La nuit du parachutage. Paul-Antoine, ton mari. Il est resté chez lui? Pourquoi? Così. L'hai visto Brede per la processione? E che l'ha visto, Brede? Oh, compa, allora, Savirotto. Stasera vediamo una randellata. Pure non va pronto. Continuatevi. Je voulais mettre ma tournée.
Pour mon anniversaire. Eh ben oui, mon anniversaire. Parlate in corso, altrimenti non vi capiamo. À mon anniversaire. Mon anniversaire. Parlate corso. La libération est proche. La libération. De Gaulle nous envoie une nouvelle équipe pour remplacer celle du pauvre Scamaroni. On sait qui? On parle de Colonna d'Istria. Mais avant Colonna d'Istria, ils vont nous envoyer un ingénieur spécialisé dans les communications radio. Smettere di parlare francese? Qui nous donne 5 émetteurs radio pour toute la Corse. Et nous, on gagne la guerre. Ma quante volte dobbiamo dirvelo? Le code, cette fois, ça sera la langouste. La langouste? La langouste fera sa migration au désert des Agriates incessamment. Sous peu, on attend le signal. Oh! Et comme le veut la coutume, c'est moi qui devais aller récupérer la langouste. Mais comme je suis coincé dans le village maintenant à cause des Italiens, je peux plus y aller. Allez, en salute! Et toute sa pointe. Salute. Salute. Mais la prochaine fois, ça sera votre tournée à vous, hein? La pêche à la langouste, c'est pour toi. Et toi, allez à Daïs. Parle en français, Catherine, va. Mais qui veux-tu que ce soit? Paul Antoine. Mais pourquoi? Pour de l'argent, c'est aussi simple. Paul Antoine. Ci pensi mica. E quella Daïs? Liberata. Liberata. E perché mica liberata? E son tu, allora? Non. Sans tout. Tout ça, il a passé la nuit du parachutage à taper à la machine. Qui dans la vallée a un poste TSF, Catherine? Tous les gens qui écoutent la TSF peuvent être soupçonnés. Un coup d'eau. Anch'io. Quelques messages personnels. La langouste est servie. La langouste est servie. Ça y est. L'ingénieur radio envoyé par De Gaulle débarque aux Agriates. E fatta. Ci siamo stavolta. Enfin sec. Volevo chiedervi... fate anche cappelli da uomo? Perché mica? Gioca, va. Allora. C'est toi que je viens voir tout ça. Pour la langouste. Quelle langouste? C'est bien toi qui dois récupérer l'ingénieur radio, non? C'est pour cette nuit. Non. La nuit prochaine. Le sous-marin Casabianca le débarque au large du désert des Agriates. Ensuite, un pêcheur de Saint-Florent le laisse sur la plage à l'Ostricone. Toi, tu le récupères là à l'aube. Dis-moi Liberata, je voulais. Simone. Ouais. Enfin, Simone, si tu veux. J'ai quelque chose d'important à te demander. Cosa? So cosa andate? Non ti parlo mica di quello, Libera. Simone. Dis-moi, Simone. Où Paolo Antoni, la nuit du parachutage, il était avec toi à la maison. Non, tout ça. La nuit du parachutage, Paul-Antoine n'était pas à la maison. Et toi? E quale da essi se non è Paolo Antonio? Non ci posso credere, allora. Da che li sono scalati gli italiani, si assesta la resistenza da berere. E a tua liberata, un po' essere. Et connaît les codes de balisage, elle aussi. Hein. Oui. Et pourquoi pas le curé? Ou la vieille Angèle? Ou maman, pendant que tu y es? Aio, chi si geloso marzo. No! Tinesi bultato qui per liberata. Ma diciamo che? Non ti vuole più. E ti faccio cagare di verla con Paolo Antonio. Non è vero? No, non è vero. Allez, vai! Corri che ti verrà pro! Fila! Sarà per un'altra volta, oh frate.
Montati a sega. Sa cuiot un tenarito. Perché? Si fa mi, Dudu? Quando tu non ce l'hai proprio, poi... Salute, ci passemmo? Bimuemo i 2 barulle. Sì, anche 4 per quello che abbiamo da fare. Qua. Abbiamo bisogno di nostro aiuto. I corsi hanno bisogno degli italiani, tiè. Questa poi, se lo sapesse il duce, farebbe i salti di gioia, saltoni così. Giusto di vostro l'aiuto. A tutti e due. Mica di Stato Maggiore. E che volete? Fammi naetti. Pochino. Un bell'udiano di cinghiali di Garberia. Un cinghiale. E dove lo trovate il vostro cinghiale, voi? Non ve ne fate per questo, vai, chi batte sappiamo delle vatte noi. La giustificato uno stamone di fresco, mia zampata. E come lo ammazzereste il vostro cinghiale, voi? Giusto appunto, le tramazza voi. Noi? No. E poi, come te va? Voi. Non vi siete piati i nostri fucili? Domani a buon'ora. Sono pazzi questi. Sei, 4-3. Salute. Sbaglio o ci avevate concentrato tutti i fucili? Un mio buona giure sul fucile, eh? Quelli che i corciuabo, lo riposa in pace. E quello? Tu vuoi che tu muovi in nu, eh? Ne via lui in casa, lo riposa in pace. Boh, ma mo, Guarda quello. Te lo dico. Stiamo facendo una stronzata. Boh, a voi stai qui, eh? Aspettateci qui voi. Aspettarvi? Manco per sogno. Noi veniamo con voi. La cacciamossa è sempre stata così, no? Due facendo le voce e due aspettano per sparare. I gignali s'occulano su e vi famo là e poi vi pigliate a fucilate. Vi pigliate a fucilate? Noi? Noi li pigliamo a fucilate? Stai scherzando? State scherzando? Ma se abbiamo provato a sparare solo dei pezzi di cartone fino adesso. Eppure quelli li abbiamo sempre mancati. Parla per te, visto come spari. Sì, ha parlato Buffalo Bill, ha parlato. Vabbè, io e lui vi aspettiamo qui. E tu vai a caccia col pastore, eh? Vabbè. Giù la testa.
stasera per festeggiare vi sfidiamo tutti e due alla veloce. Stasera? Ma stasera non potremo mica. Come non potete? Ci annoiamo a morte tutta la santa giornata e proprio stasera non potete. Ma andiamo. Ma non so se... E un coprifuoco? Siamo noi il coprifuoco, non ti preoccupare. C'est à quelle heure que tu dois récupérer la langouste cette nuit? Demain matin à l'aube. Mais si on joue à la belote toute la nuit, demain matin, j'y serai pas. Oh, non ti va pensare per questo. Andiamo a fare una ucunata di italiani. Hai largamente andato, Uba. In ogni caso dovremmo smetterla di fare stronzate. Ma non è una stronzata, mangiamo un cinghiale, tutto qua. Io preferisco mangiare fave e tornare a casa vivo, Mussolini fra un po' è finito. Finito Mussolini, finita la guerra, torniamo a casa interi. Io ho una moglie, una figlia, lo capisci? Queste cose non valgono il miglior cinghiale del mondo. Vabbè. Ma tu non c'è nessuno che ti aspetta. Mia madre. Eh? Mia madre e la contabilità dell'azienda di famiglia. E tua madre... Mia madre, cosa vuoi? Mia madre. Molto meglio mangiare fave in Corsica, ti assicuro. Vostra madre è proprio un'ottima cuoca, Non pensavo che il cinghiale fosse così saporito. Secondo come l'hai fatto, è un po' più buono che la rigostia. La rigostia? La ragosta? Perché non so buone la rigostia. Di nuovo a noi, e a me. Hai messo l'asso? Certo, quindi a me. E quindi abbiamo vinto. Quando tu metti un lasso... Aspetta. C'è un 30 per Eli e 30 per noi. Vi sbugliate bene per principianti. Tutto meglio delle tue istruzioni, sono fatte benissimo. Ecco, alla rigostia. Picche. Sì. Salute. Salute, vai. Bravo, Gino, bravo. Dai. No. Vai, Gino. Praticamente abbiamo vinto la prima mano. Prima mano? Sì, comunque vi concediamo una rivincita, Oggi digli, non pensate mica che lui è negodardi, va? No, dai, tocca a me, facciamo una rivincita veloce, Fuori. Si de sicuri per un coprifuoco. No, non ti preoccupare. No, vabbè, devi. Peccato, possiamo concedervi la bella, Vabbè, avete vinto, compa. Siete voi i più forti. No, dai, l'ultimo bicchiere, offro io, dai. Un fermo più nuda, finita, copre il fuoco. Lo sapevo, finisce sempre così. E io cosa mi porto sempre? Limoncello della zia Eleonora. No. Sarebbe ora di andarci a dormire, C'est à cette heure-ci que vous arrivez? Désolé, vraiment désolé. Enfin, la langouste est servie. La langouste est servie. Un jour, il faudra qu'ils me disent où ils trouvent tous ces noms de codes ridicules. Allez.
Elle est drôle, cette plage. Elle me rappelle terriblement... Je ne vais pas connaître. Cette plage me rappelle un coin de... Vous connaissez la Bretagne? Non, forcément. Ben, figurez-vous qu'en Bretagne, il n'y a pas de marée ici, c'est drôle. Le bateau de pêche vous a récupéré facilement. Oui, mais vous, les Corses, vous n'avez pas la même notion de la ponctualité que nos amis britanniques. Ah, ces sous-marins sont construits pour des nains. C'est d'un inconfort. Et en plus de ça, votre pêcheur rentrait de sa pêche, alors... je ne vous dis pas. Elle était drôle, cette odeur. Elle me rappelait terriblement... Vous ne devez pas connaître. Cette odeur me rappelait le Billingsgate Market. De quoi? The Billingsgate Market. C'est le marché aux poissons à Londres. Vous connaissez Londres? Non, forcément. Bien belle ville, Londres. Bien belle ville. Vous êtes un ingénieur des transmissions, c'est ça? Vous venez de Londres? Oui. De Gaulle a été très perturbé par la disparition de Fred Camaroni. Il voudrait que tout soit prêt dans l'île avant le débarquement allié en Corse. Le débarquement? C'est pour bientôt? Un peu de patience. Nous avons encore pas mal de problèmes à régler sur votre île. Surtout avec les communistes. Vous n'êtes pas communiste? Si. Ah. Vous pensez que nous aurons rejoint Ajaccio ce soir? Ce soir, Ajaccio? Non. Très ennuyeux, ça. Toutes les routes de l'île sont surveillées, tous les villages sont occupés, il y a des soldats partout. Alors pour Ajaccio, ça va pas être facile. Puis c'est par là qu'on va. Babà, così belli. Giulia a fare un ritratto. Si vous voulez, je peux vous la faire, la photo. A voi due ci penso dopo. Sei il proprietario del bar? Eh? Sarà una cosa breve, ma non voglio essere disturbato, eh? Ah, i cappelli. Andiamo a vederci questa bella casa, dai. Vous savez, c'est juste devenu l'atelier de ma femme, c'est tout, hein. Oui, mais oui, mais oui. Rien là. Parlami d'amore, Mario. Dai. C'est quoi ça? Messel et Saint-Antoine de Padoue.
Et là? Y a rien. Rien. Qu'est-ce que vous voulez faire avec ça? Vous pensez de le sortir un jour? Hein? Parader avec? Hein? Comme ça? Comme ça? Hein? Ecco a Monsieur Lucien di Parigi, che infine ha trovato il nostro paese. Voilà. Questo non vi servirà più. Nemmeno per addobbare i vostri ridicoli cappellini. E chi è? Monsieur Lucien de Paris, la référence de la mode parisienne qui vient voir la collection de chapeaux de Libérat, enfin, de Simone. C'est formidable, non? Ah, ça, pour être formidable. Même en Italie, vous devez connaître Monsieur Lucien de Paris, non? Mais oui, la célèbre boutique de mode sur les Champs-Élysées. La langouste du Building Gates Market. Soldati, avvertitemi se notate qualche cosa di sospetto. Qualche cosa di meglio di questi ridicoli cappellini. E dei segreti e documenti più importanti della regola della Belote. Qu'est-ce qu'il a dit là? J'ai pas tout compris. C'est une phrase traditionnelle de bienvenue. Merci, monsieur. Au plaisir. Je vous en prie, Monsieur Lucien de Paris. Monsieur. Lascia stare, Jim. Non ti sei ancora accorto che la moda parigina non fa per noi? Tranquillo, tranquillo. Noi altri dobbiamo restare qui per sorvegliare eventuali movimenti sospetti. Sorveglia. Sorvegliamo. Voilà. Avec ça, ça vous sera plus facile de communiquer entre vous. Par exemple, vous auriez eu ce matériel le soir du dernier parachutage. C'est sûr qu'on aurait pu annuler à temps. Hein. Non ti inchiedare, certi, ne hanno cacciato io. E oh, femmo la finita con sta storia da 12 giaetta e gasce so perse, punto e basta. Ora mi ingonfi un po' tu, eh? Forse mica per tutti. Come mica per tutti? Tu mi hai dato tuo fratello. Non stanno pigliando le casce italiani? Italiani? E Liberata non sarà attorno. Liberata? Chi ti occupi tu? Liberata fa solo che la ole, quando è la ole, hai capito? Zitto, da giù e tu già. Come zitto? Fa piano, eh? Davanti alla gente fa piano, eh? C'est drôle, votre parler. Ça me rappelle terriblement. Enfin, vous ne devez pas connaître. Vous voyez Lugano, le lac. Non. Non, forcément. Bien. Qui va garder l'émetteur? Moi. Et pourquoi toi, on peut le mettre? Les Italiens l'ont après toi, Paul-Antoine. La première perquisition, c'est chez toi qu'ils la feront, pas chez moi. Chez qui il est venu fouiller à Gamijanère aujourd'hui? Ça vous plaît? Ah, c'est excellent, c'est très bon. C'est du sanglier. Sanglier. Très bon. Drôle, ce sanglier, d'ailleurs. Il me rappelle... Et au fait, vous êtes bien chaussé? Chaussures anglaises. Ça passe partout. Partout. Ça tombe bien parce que toutes les routes sont contrôlées par les troupes italiennes et allemandes. Il va vous falloir rejoindre Ajaccio par les sentiers de montagne. Mais Monsieur Paul-Antoine m'accompagnera. Impossible. Monsieur Paul-Antoine est surveillé par les troupes italiennes.
Même moi, si je quitte le village plus d'une journée, ça va sembler suspect à cause de mes chèvres. Alors, vous allez devoir faire le trajet avec mon frère Toussaint. Qu'est-ce que je transporte dans ce sac? 2 émetteurs-récepteurs, comme celui que je vous ai laissé. Alors grâce à vous, on va gagner la guerre. Restons sérieux une seconde. Mais je suis très sérieux. C'est la seule chose qui nous manque ici en Corse. Pouvoir communiquer entre nous. C'est pas la seule chose qui vous manque. Et je veux pas faire d'humour, ça pourrait vous paraître déplacé. Oui, je suis d'accord. Arrêtez avec votre humour. Faut dire que nous, les communistes, on n'a pas du tout d'humour. Je sais. Je vous ai demandé d'arrêter avec votre humour. Mais ça n'en est pas. C'est vrai, vous autres communistes n'avez aucun humour. La langouste est à point, Angèle. Bravo, ça c'est bien. Ci vorrei che venissi ubrete ora. Ci vorrei che tu essi ubrete. Hai lo stesso? Ma sei sicura? Leggi il radio, Grazio. Transportez quoi dans cette petite valise? Les affaires de toilette. Et un petit nécessaire d'entretien pour mes chaussures. Quoi? Mais hello. Et c'est pas parce qu'on est en guerre qu'on doit vivre négligé. Et puis des chaussures anglaises de cette qualité-là, ça se bichonne. Elle est drôle, cette vallée. Elle me rappelle... Si ça pouvait vous rappeler la Corse, ce serait vraiment bien. Mais vous ne devez pas connaître. Non, forcément. Vous connaissez pas la Corse? Une petite île perdue, embourbée dans ses difficultés. Trop loin des sphères dirigeantes. Trop loin des cercles mondains et de la France qui décide. Trop loin du pouvoir politique. Vous faites de la paranoïa, mon vieux. Vichy n'aura qu'un temps. Mais je ne vous parle pas de ce pouvoir-là, monsieur Lucien de Paris. Je vous parle de la France qui a les moyens de s'acheter des chaussures à Londres. Et qui n'a jamais porté la moindre attention à la France qui marche en godillot. En Corse, on marche en godillot. Écoutez-moi bien. Avant de rejoindre Londres, j'ai été parachuté en mission sur le front de l'Est. Alors ne vous plaignez pas. Ici, au moins, vous avez des godillots. Je crois qu'il faut y aller, non? Elle est drôle, cette charcuterie. Non, elle est pas drôle, cette charcuterie. On est en guerre et on mange qu'on trouve et c'est pas drôle. C'est un véhicule tout-terrain. Vous m'avez dit que votre trajet était tordu, mais sans risque. Vous connaissez une guerre sans risque, vous? Un jour, peut-être. Il y aura des guerres sans risque. Des guerres propres. Tu parles. Des guerres sans mort. Sans dégager les civils aussi. Non mais je rêve ou quoi? Excusez-moi pour tout à l'heure, je me suis un peu emporté. Pas grave, c'est dans votre caractère. À nous les Corses? À vous les communistes. C'est drôle. J'en parlais justement à De Gaulle il y a quelques jours avant de partir de Londres.
Il me Il disait... vous disait quoi, le colonel de Gaulle, hein? Alors, qu'est-ce qu'il disait, le colonel de Gaulle, pour donner courage à ses hommes, hein? Monsieur Lucien de Paris, c'est ça? Langouste, Marquette. J'aurais m'en douté. Quand j'ai vu vos chaussures, oh, ma dove l'hai viste un paio di scarpe così belle? Guarda, è a Londra. È a Londra che tu trovi delle scarpe così, no? Bravo, belle. Ammazzatemelo. Tira? Tirate! Ragazzi, un po' di forza, via, tirate che faccio una foto. Cazzo, soldati, devo fare tutto io! Dammi sto fucile, ti faccio vedere come si fa. Tu tiri, vai là, prendi la mira, boom! E poi togli, rimetti dentro. Via, adesso forza ragazzi, pigliatemi quell'altro. Beccatemi quell'altro che sta correndo. Cercatelo, andiamo, e non tornate al paese se non a piedi. Altrimenti è la corte marziale per tutti e due. E lei? Lo voglio morto quello! Allora cosa, porca puttana? Sparate pure. Stai zitto! Credi che sia semplice? Facciamo passare a nada o che? Oh. Spara tu. Spara tu. Sparagli tu, sei tu l'esperto, no? Io non ce la faccio. Perché credi che io? Sparate pure insieme. Sei cretino proprio tu, no? No, non posso. Non ce la faccio. Gino, abbiamo ricevuto un ordine, quindi se per caso non... Scordatelo! Spara, spara, sei capace! Giù la testa. Facciamo che ti nascondi da qualche parte fino alla fine di questa cazzo di guerra. Per noi sei un uomo morto. E se non sarai morto siamo noi a essere morti. Intesi? In caso di emergenza dove possiamo trovarti? Orazio, ubrire t'aspetta. Ti ringrazio, eh? Je vous écoute, ma fille. Vous pouvez confesser vos péchés. C'est bon, François, laisse tomber. Et puis ne m'appelle plus ta fille. J'ai l'âge d'être ta mère. C'è chi fra me e i movioli siamo quasi sicuri che Paolo Antonio ne così tanto onesto. E con questo Paolo Antonio, aspetta. Non è mica possibile, oh, è un pezzo che è nel movimento, dal principio l'occupazione, e poi è quantunque numero 3 è resistenza qui in Balagna. E tu, da un principio sei il numero 1, e smari di una gascia ben da soli. E quella notte Paolo Antonio era mica a casa sua. Quella notte? Aspetta. Sicuro non era in casa sua, che era con me stanotte qui. Con te? Ah, ti dico,
E mi passata la nottata a pianificare il prossimo operazione. E mi cambiati le cose che troppo mondo conoscia. Allora, se qualche sia sapeva da casa, grazie, può essere in importa quale, ma Paolo Antonio non è stato. I Lucchesi! Mamma! Oh, che c'è? Gli italiani si arrestano a tutto il mondo! Madonna. Sta qui, io grazie. Non posso. Sta qui, che non ti arrestino a te. Più che mai, la resistenza aveva bisogno del numero lui. Più che mai. E i movioli? Non ti inquietare che sono abbastanza mai. Si sbruglieranno a Berelio. Arriva il numero 2, andi. Sono io! Che cerchi? Cercavo te, cercavo. Volevo avvisarti che il paese ha fatto una rentata. Che ha provato a arrestare tutti. Ma quale? Ma quale? Liberata il barista. Eutone! Eutone! Sono alla stazione. No, cazzo. Dai, la testa, per favore, alza la testa. Così. Così, fermo così. Ah là, questa è bella. Guarda. Ti piace, eh? Sotto pleto no, no? Sotto pleto. Patetica. Patetica. Porta
portatelo via! Tu vieni con me, stronza! Ti sei mai fatta scopare da un uomo? Un uomo vero, cazzo! Vieni! Mi comando io! Mi comando io, vai! Stronza! Ancora, dai, picchia! Picchia, devi dare! Non tombo. Non è possibile. Sei morto. Crei spiriti tua, va? Ma come hai fatto? Non c'era più un casello, no? Oh. E che liberazione! Siete stati voi, e i corsi? A celluare un zeppalla a sto fotente merda. C'è da voler appiattarlo, va? Ma dove vai? Una volta che sta là, tu devo portare. E fammi guardare. Lo spettacolo è così. Quando capita giù? Alba nelle corte miele. Allora lui l'esistenza frusta spira la parola giusta sotto una golatra di cento stelle. Allora chi ti va sei morto? Non siamo mica morti. E tutti gli altri sì. Pensano che noi ci siamo fatti tombare da italiani. Quando eri capirana a Paolo Antone, io mi ne vale radio. Quando le radio mettevano vino au problema. Non lo capiranno mica. E perché? Lui ont fait boire de l'huile de vidange. Paul Antoine est mort. Et Paul Antoine n'a pas détourné le parachutage. J'ai retrouvé le conteneur. Je sais qui a pris l'argent. Liberato. Sei sempre vivo. Che peccato, eh? Ma non mancato i italiani. Ma chi pure? Vuoi sparte i soldi? Da dove ci ha dato a merità ai camicie negre? Tu veux ta part de gâteau, hein? C'est ça? E io, un boio non da obbe. Un mio fratello forse.
Anche a te t'hanno mancato. Eppure ai lucchesi l'hai spiegato proprio come l'era un ghiaccio che perde in montagna. Ma Paolo Antone l'hanno dato. Paolo Antone. E a uomini volete tomba. Fate pure. Noi non famo nulla, obbe. Un beri che noi siamo due spiriti. A vendetta e per i vivi. Che vieni da fare qui? Allora questa rivincita ce la facciamo o no? Guarda Claudio, dimmi Ciao così. se non ci fosse stato Paolo Antoni, Dio lo salvi, pensi che con liberata... Aiuto, manca a pensarla, E chi ne sai tu? Ma come? Ma non ti ho spiegato nulla. Spiegato chi? Vai, alle mondiali. E dai ragazzi, giocate, va. Alba in le gorte miele. Allora lui l'esistenza frusta spira parola giusta sotto una goletra di 100 stelle. Di 100 stelle, in la notte imbariata ci fu un lume a biadia, l'assalto era isperà e scoppiò come una cantata, e scoppiò come una cantata. Giovanni Paolo sa non muci chi bini da gallo austravi da regalo fatta anche a quello chi un la sa ma chiacita doli sorrisi la li soccorsi in campa, ma una pagina si sta apertamente ai vostri visi, apertamente ai vostri visi.